Bona tete na bona yeye ndidindolo na musango babe na mona monia nyute o dinala tete muna na mdi musangi. Amen. Dimalanga sonaponda ukalata Lukas de pasi dom na betanu miemba dom na miba na tena dom na dibua nde biana di malanga mo di malongo mwenge tete loti na same mbale na matimba na tete mbale na matimba na tete ibanja na mawolo ndenge na malaja kwane na jombwe na dube na amente kasamba bana penda mawondo ndemba tete bongo bu masisa ndemba tete dena makaka ndemulema na dube na amente kasamba muko timutu bimba nyolo tona amendete jembamba mbindo epetimba onyolo nadu bena amende jembamba bana penda mawondo ndemba tete bongo bu masisa ndemba tete dena makaka ndemulema nadu bena amende kasamba mudumbu mubida mapoko munembe ndemadama mbindo ndeba buledi batetepe banyose yoyo ombo watete bana penda mawondo ndemba tete bongo bu masisa ndemba tete dena makaka ndemulema nadu bena amente kasamba. Lukas dom la bepasi na betanu miemba bote adom na miba oteneti la benna na nyamutu akwala nesangona ate bolambala mdongo la bima lena di makoyemba namo abane babo sango ndembu sangu saminia na nyamutu akotele mese ala o ekombo itum otende anyamseno bima bao na longe la mbamba niponda aboleno bolane mese na njaini ndene iko oyekombo namo akumwataka namo ala abate momene na motomo nyayekombo namo alomamo o eida utatangoa nde ata apula julise di bumlao na biobo benangoa itano ida nde tomoto asita abolamo nde teten eta nyumbamo namo akwalana baboli di batete baninga bamabuke yeda ndimba na wona njaiwane na masumwe na malambo atete na mende kwala nemona ate na bolibobe lingise moy na lingise wa na sidonga men obela bepe munango timbisemba kamo nya babole di bongo. Amen. Bona tete na bona yeye ben betemedi ba muna mutu nyena ntanyongi jita na mototea wele kusa la udongo la sango
kusala dongola sango ni kititi lambola bobe muna abe amo wate ena baisela udongo nyola na apla ubolanemo kabwa ma apla uyambisemo apula o bolanemo nyai dimaya no bipuma bina bewele sisa be ibe na tete ibe na ye ibe na bese ndi na momenepe ndinu na nje na ita mori wuse tobo ita ndena atada bwanyongi obolane sangolao abolane pemo na mo eibene peto lambo atimbandi be mboledi omonda matate mboledi matate ndi bana bangoa ndi tobio bobe na bana ngoa badano eben bwam o nongomo oniponda yani njibatake nde alangi no bodilo banje na abolino namo e alai mabise bisona ndi tete neta nyumba mo namo akwalana babole di batete baninga bamabuke yeda ndimba na wo na njaiwane nde a nongobe domsedina amasumwe amala ombo atete nde amende kwala na tete na boli bobe lingise moy na lingise wa na sidonga meno bela bepe munango muna mutu bitemedi ba obumbi monginya jita nyanyena atimbi jombwe de jombwe la njiba asontanena aboli bobe mbana yeketenge even pe polo timbambo atete nde amala nyana to be momboledi nikanye momuseng bukatika be mboledi o monda mwa bana bangoa mandolo o Yesu atimbi osibise momene wase buka njeyena sango atano abenemo oponda anongino lau sango bona tete na bona yeye yene pasakalati malango ya bisonume na londo lino o nimele ninponda na buwe ala teten nyosobela teten di malane moto o jombwe nyosobela teten di malane moto o jombwe ponda yuo dio kitaka kebe teme di bobe makoye biso de mambo momme mina mende mbada tete o bolane biso na diye odimene ditenge no ube yende ka tongonyena ama pulano motota ben ya wibeyedi yene benune osona mbei amumbwe atelepe ibanja yene be ibwala ipe bongo nupepepe nya mulema mwanginya seto mbei po seto iba punde iwo jika momene utete na munja ndedi mabolemo di bie papa lo banyena no bibi sobese apudi tena di ya di mene adangwane nde biso ongeya na o emune yena abino na idunga men o wana biso nyabe bitemedi na mongele bikwadi ba ye yasumo utan kolongone olangwe ya bana ba una aussi sontanete na matoi aussi sengite na matoi ke o masenga na eyobo bembe koki sedi atano abola besi taunyola businga ndibetande bibene jandana biwane muna
odi menela sontane obia langa momene na mboko ama sobeno awele bia mbale asikime otin na a dangwe unge atute bona tete na bona yeye buya la mulema nyosobela mudi bama wana motabenama ojombwe na jatele dikasane tete bebe temedi bena nyongi ebanja abila mbote onyola malunge masu ndedi bolemo jala be lena amengane no biso kapo ka nunmuna mutu nde kapo pe ka biala ba tete loti na same di longino sona ponda o weni biala be makwala nona penda e ma wondo ndimba tete bongo bo masisa ndimba tete nde na makaka mulema na dube na amende kasamba mbape na makaka mulema na memia bitemedi bambe sibi kapoka nje Maria alangino bao bitemedi na besibi bitemedi bena otende Yehova apoino obomane mo momene tete abe bisoto ngwende yalao na unyola wenge unyola ninponda tobo miso masu masameno otata jongele la jabwala Kristo umoy diwele lunda ukasu onje amengano biso na kengenge yalao iwele usobe utangala sula bunyate udinala Yesu Kristo. Amen. Mbanu tanu dolo kekale nande yoma moto bunya na bunya te yoyo be I o lango na obeni tete mbana penda e mawondonde mbatete bongo bu masisande mbatete ndena makakande mulema nadu bena amende kasamba. Amen. Yehova lobala lunge na mabola wa masoma onyola bon bunia bandedi onyola ewei le nanyola e alango yena emalonde bisobese osibise la bisomo mene obosobongo nde na o bosobwa kumbasu na mongele masu na diwele be kaponda mpuli mongo nyai di mabeno bewa na belungisan o dialongo lamu yao usesele tumtum na penda etikise biso usesele na kumba edimbele bisonge alunge bolana kumbasu ebende na wa o Kristo Yesu sangu na mabake dialongo lamu yao mikusa na bana banyue ongwane babona basilanga bitemedi babu kabitemedi bambolon to bayange de basibse ba momene odi menele labu bosobongo na muya umongo mulonde umoyabu sosme wa yola mambo wa masu weni kumba itabana njo ba mapamblano londo la bipolo sobongo mabile wa unyola munmundi unyola ine kombo ditite na mabile pe owa unyola mwemba mongo mlomo babi na badube owa babe eyembilan ya nun muna osi biseba momene owa sango ndena dangwa kaponda mpuli mongo oje mbalamu yao na ndedango nginyango ni peti sabe o Kristo Yesu sango. Amen.
Yehova aloba momene anam sebinyo oduna la Kristo Yesu. Amen.